Sælir herramenn og verið velkomnir í hlaðvarp Viljans, Hörður Ægisson, viðskiptaritstjóri Réttablaðsins og ritstjóri Markaðarins og Stefán Einar Stefánsson sem eru viðskiptaritstjóri viðskiptamokkans. Það nú þreytt klysja að tala fordæmalausa tíma en þeir eru það auðvitað bara sannarlega. En svona kannski í upphafi spjallsins þá langaði mig bara að fá ykkur til þess að leggja ykkar mat á stöðuna. Ég hef þá tilfinningu eftir að hafa fjallað þessi máli langt árabil að stór hluti landsmanna gerir sér ekki ennþá grein fyrir hversu alvarleg staðan sé ef að Stefán, þú myndir byrja. Ég held að það sé margt til í því, allavega þegar maður skoðar hvað er að gerast í samfélaginu. Það eru þetta mikill fókus á heilbrigðisþáttinn í þessum málum sem eðlilegt og fólk finnur til með þeim sem að bæði hafa veikst og sem að hafa fallið frá vegna þessarar veiru. En á sama tíma erum við auðvitað fást við efnahagslegar hamfarir sem að er ekki hægt að líka við neitt í nútíma sögu á Vesturlöndum og framganga sérstaklega verkalýðshreyfingarinnar bæði á opinbera markaðnum en líka núna síðast á almenna vinnumarkaðnum. Ýmis ummæli sem látin falla á hinum pólitíska vettvangi sömuleiðis benda til þess að fólk trúi því ennþá þetta sé skammvint vandamál sem að líði hjá að við munum jafnvel þegar að veiran hefur svona gert sitt hér kannski innan mánaðar eða slíta þá muni allt falla í sama farðmál en við blasir hins vegar á sama tíma að tjónið sem að veiran og afleiðingar af henni hafa valdið ekki bara hér heima heldur veröld víða er að þeirri stærðargráðu að það algjörlega útilokað að við munum fara í sama farið eða getum hagað í raun og veru rekstri þjóðarbúsins og heimilana í landinu með sama hætti og við töldum okkur geta gert bara upphafið þess ár. Hörður, þú talar versta skell í meir en 100 ár í leiðara í dag. Já, við sjáum að ýmsu greiningaraðilar eru að spá því að samdrátturinn í heimshagkerfinu, að því að þessi veira og efnahagsáhrifin af því er að snerta öll ríki í heiminum með bara mismunandi miklum hætti. Að við sjáum að þeir eru margir hverjir að spá mögulega svona 4-6% samdrætti í heimshagkerfinu. Ef við setjum það í samhengi við 2008 þegar allt fjármálakerfi Vesturlanda hrundi, þá var engan síður 0% hagvöxtur á heimsvísu til að setja í samhengi. Þannig að það segir okkur eitthvað um stærðin á þessu. Og ég sammála Stefánian um það að ég held að sé að renna upp fyrir mönnum að þetta verði alls ekki skamvinu vandi og okkur takist um leið og veiran verður í ennu kannski eftir 1-2 mánuði að það verði þá einhver skjótur efnahagsbati í kjölfarði. Svo verður alls ekki. Ég sagði eins og í morgun í leiðarum mínum að núna eru bara líklesa sviðsmyndin og það heyri bara öllum sem ræðum við í ferðaþjónustu og annars staðar að það gerir engi ráð fyrir en einasti ferðamaður komið til landsins í sumar. Ekki nokkur einasti. Öllir ríki munu áfram verða með hömlur á ferðalög til annara landa og á komið ferðamann til sín. Hvað þýðir það? Ferðaþjónustan skapaði hvað 500 miljardar í gjaldeyristekjum fyrir þjóðarbúið fyrra. Sumarið skiptir öllu máli. Það er öllum ljóst að mjög stór hluti ferðarþjónustu fyrirtækja stóð mjög höllu fæti áður en að þessi óskur fór að dynja yfir. Þannig að það bara blasir við í raun og veru sem að tala reynt út bara sviðin jörð í þessari stærstu gjaldeyrisskapandi atvinnugrein okkar í sumar. Þetta er unga atvinnugrein sem hefur vaxið hratt og það er afskaplega lítið stór stöndu fyrirtæki sem grein sem geta tekið á sig svona mikið skell. Ég held að þessu bara teljandi á fingrum annar að handa. Þannig að og það sem maður svona óttast er að við sem við farið í tímabil sem verði þannig að jú, vonandi verður slakað á hömlum hérna heima fyrir á komandi vikum, var þetta samkomban og annað og það í kjölfarið
muni svona innlenda hagkerfið, maður kalla þannig, fara að pikka þessu upp. En ágjörnum að lúta því að þegar smitunum mun aftur byrja að blossa upp, að þá verða nýju gripi til samskonar aðgerða og fólk, neytur og fyrirtæki séu meðvituð þessa stöðu og verði þar leiðandi muni bara halda aftur á sér í öllum ákvörðunum varandi neyslu og fjárfestingar og annað með tilherandi afleiðingu fyrir allt hagkerfið. Það er algjört tekjufall nema bara hjá mjög afmörkuðum hópi fyrirtækja. Ég meina matvöruverslanir eru auðvitað að selja nauðsynjar en fólk er ekki að kaupa neitt umfram það sem það nauðsynlega þarf á að halda í matvöru og lyfjum og öðru slíku, annað eins og þú segir bara bíður. Og nú er auðvitað stjórnvöld búin að kynna svona sín fyrstu skref. Bjarni Ben sagði bara í gær að tók undir það að þetta væri augljóslega ekki nóg vegna þess að staðan væri verri heldur en hann hefði vonast til. Þið og ég hef auðvitað rætt við fjölmarga í atvinnulífinu í alls konar fyrirtækjum sem benda bara á að jafnvel þessi 25% regla, gagnvart 75% hlutfall í öðrum, það er bara óklefur múr fyrir fyrirtæki sem að færi ekki krónu í kassa. Það er ljóst að fyrirtækjunum blæðir út að óbreyttu, það gerist hægar og auðvitað var þessi 75-25% regla sett í þess að stöðva í raun óheft útflæði fjármags eða lausa fjár úr félögunum í þennan tíma. En það er sennilegt að þar sé kannski verið að bara lengja í hengingarólinni hjá mörgum fyrirtækjum. Það næstum því örugt miðað við þróun mála og eins og Höldu segir, það hinga mun ekki koma ferðamenn í sumar og fram á haustið. Út frá því má segja að þau fyrirtæki sem að stóðu höllum fæti í ferðaþjónustu fyrir sumarið, þau verða gjaldþrota. Bankarnir munu þurfa að taka þau í fangið eða vinna úr þeim málum. Þau fyrirtæki sem að þó stóðu svona til þess að traustum fótum og það má nefna stóru hótelkeðurnar og Arctic Adventures og slík fyrirtæki, þau horfa sennilega upp á það að eigið fé þeirra þotni algjörlega upp og að fyrirtækin verði að minnstakosti algjörlega skuldum vafin þegar þessu linnir. Og það er kannski annar vandi á þessari mynd sem að Hörður dregur upp varðandi það að fyrirtæki og einstaklingar halda sér höndum jafnveg þó að samkomubanni verði létt að stórum eða mestum hluta. Kannski fer einkaneysla að einhverju leiti í gang þó það sé sennilegt að fólk haldi þessu höndum þar líka. En þegar búið er að ganga svona svakalega á eigið fé fyrirtækjana og það gengur ekki bara á eigið fé fyrirtækin í ferðaþjónustu, það gengur á öll þjónustu fyrirtækin í landinu, að þá sé ekkert eftir til skiptana til nýfjárfestinga og nýráninga. Þannig að það er í raun og veru þrátt fyrir þessar aðgerðir sem að stjórnvöld er að grípa til, þá er sennilegt að atvinnulífið verði svo laskað að þessi viðspyrna sem að menn eru alltaf að tala um að menn þurfa að finna, að hún verði bara ekki til staða. Það er ekkit afl í fótunum til þess að veita þessa viðspyrna á botninum þegar að því kemur. Ég hann að ég bæti við þetta, ég sammála Stefán Einari að þessi sviðsmynd að við erum að fara að sitja uppi, ekki bara í ferðarþjónustunni heldur ég, bara atvinnulífið almennt með líklega mjög skuldsett fyrirtæki hort fram í fyrir á árið. Það sem kannski þegar maður reynir að finna eitthvað svona jákvæðan punkt á þetta, ef maður berða saman eins og við eftir fjármálakreppuna bankarinn í okkur 2008 að við erum allavega með fjármagn held ég á hliðalínu í dag sem gæti komið inn í hagkerfið og er í bæðavísi lífeyrissjóðanna. Við erum með stútfulla banka af eigin fé sem geta komið og lánað inn í þetta í góðverkefni og eins enga fjárfesta og aðra sem hafa kannski sem ættu tækifæri á því að koma inn í atvinnulífið á þessum tímabúndi. En það sem maður, þú veist, akkurat núna, ef maður horfa á stöðuna, það sem gerir maður náðast orðlausan er bara að sjá þessa svakalegu tölur fólk sem er búið að missa vinnuna.
Og þá með þetta vísa bæði í fólki sem búið að skrá sig á atvinnuleysisskrá og eins þá sem eru í þessari svokölluðu hlutabótaleið. Það er bara rétt að tala það fólk sem atvinnulaust. Og þá erum við að tala það að það eru 40.000 manns sem ríkið í raunin að borga til að vera annars vera atvinnuleysisskrá eða halda þeim í vinnu hjá okkur fyrirtæki sem hefði ella rekið það. Þetta eru 40.000 manns og það nemur 22% af vinnumarkaðnum og við erum raun og við erum bara á fyrstu stigum þessara kreppu þannig að við erum að fara siglinn í eftir kannski nokkra vikur, ein, tvo mánu þar sem raunvölda atvinnuleysi hérna í Íslandi verður kannski 30-40%. Það bara svakalegt. Það fjölgun allra fyrirtækjum sem ekki í raun og veru uppfylltu skilyrðin til þáttöku í þessari leið sem að munu hins vegar vera í áþekkri stöðu innan tiltekin margra vikna. Þannig að þetta er spírall sem að mun vinda upp á sig og hafa þetta gríðarlegar félagslegar afleiðingar en líka þetta miklar afleiðingar fyrir ríkissjóð. Og þegar að fjármálaráðherrann talar það að það megi gera ráð fyrir að hallinn að rekstri ríkissjóðs vegna þessar atburða sé verði 100 miljardar eða yfir því á næsta á þessu ári þá er ekki ósennilegt að við séum að horfa upp á halla sem að muni nema minnst kosti 300 miljón. Það eru þetta líka er mjög breytt sviðsmynd með það sem að við töldum okkur vera að horfa upp á í byrjun árs og þess vegna líka dáttuð óhugulegt að sjá að því að manni finnst þetta blasa við að það eru mjög margir hagsmunaðalar í samfélaginu sem að ætla ekki að horfa stjögu við þetta ætla að halda sínu striki eins og ekkert hafi í skorist og láta eins og að heimsmyndi sé ekki breytt og það er bara spurning hversu lengi fólk getur haldið í þá tálsýn því að það hlýtur að koma að því að það þurfa að grípa til mjög róttækra aðgerða ef ekki á að fara enn verð en nú þegar er orðið. Hörður talar peningana sem er á hliðalínunni, það er auðvitað rétt og við skulum ekki gleyma því að við erum auðvitað í öfundsverðri stöðu bæði hvað var það styrkleika Seðlabankans en sömuleiðis auðvitað ríkissjóðs. Það fylgja því miklu kostir í núverandi stöðu að búa við þennan sjálfstæða gjaldmiðl sem að hefur gefið hressilega eftir og það mun koma sér mjög vel hér á komandi misserum. Þannig að það hjálpar okkur en þegar við berum okkur saman við ríkin sem að við gjarnan berum okkur saman við, til dæmis hvað var það skuldastöðu ríkissjóða þessar ríkja, þá hefur maður verulegar áhyggjur á því að við munum þurfa að við afleiðingar af mikill félagslegri ólgu í ríkjum sem að hafa verið fremur stabíl hingað til. Þar má nefna bara ríki eins og Ítalíu og Spán sem eru augljóst dæmi vegna þess hversu hart vírusin hefur leikið þjóðfélögum þar. En það verða miklu fleiri lönd sem að munu eiga mjög erfitt með að fóta sig í kjölfar þessara holskeflu. Og þá erum við ekki bara að tala efnahagslegar afleiðingar fyrir okkur, heldur líka félagslegan óróleika sem að menn vita ekkert hvernig mun þróast á komandi misserum og árum. Því vísi til þess að verkalýðshreyfingin hafi svona skilað auðu, ef svo má segja, það er nú mikil, miklar deilur innan alþýðusambandsins út af þessu og tveir miðstjórnarmenn sagt af sér og það er að fyrsti varaforsetinn. Fyrirtækin hafa, eins og ég skildi þetta, bara hreinlega ekki efni á því að uppfylla þessar launahækkanir, það er ekki möguleiki að þau geti gert það. Og þeir verða þá einfaldlega að segja fólki ef að þessu verður haldið til streitu, þeir þurfa að ég vantarlega jafnvel að gera það hvort sem er. Það er útlit fyrir því að núna í apríl muni bætast við mörg þúsund manns á atvinnuleysisskrá, ekki satt. Það er augljóst og eins og þú segir, fyrirtækin langflest, það eru engir peningar í kassan til að geta greitt þessa launahækkanir. Við erum að tala að óbreyttu sé þetta auki launakostnaði fyrir atvinnulífið 50 milljarðar, 4 milljarðar á mánuði. Og eins og við rættum við fyrir hérna áðan, þá voru alveg mörg fyrirtæki sem áttu bara erfitt með að greiða út laun þessi mánaðamót.
Og ég manni þykir alveg afar líklegt að mörg fyrirtæki munu til að mynda eiga mjög erfitt með að greiða orlofsuppbót þegar hún kemur næstu mánaðamót. Þannig að það er ekki ábætandi. Manni finnst eiginlega með ólíkindum að aðilar vinnumarkaðins geti ekki náð samstöðum það að það sé rétt og skynsanlegt að fresta þessu launahækkunum sem voru óháð þessum afleiðingu sem eru núna að vera vitna vegna koronafaraldursins voru alveg sverar og erfiðar fyrir sérstaklega mannaflsfrekar greinar eins og ferðaþjónustuna að taka á sig, en núna er þetta bara ómöguleiki. Og maður hefði haldið að þeir sem stýra stéttarfélögunum, og maður sér það alveg að margir af þeim hafa fulla skilning á því, eins og við séð síðust daga, sérstaklega Vilhjálm Birgisson og Ragnar Þór Ingólfsson, að verkefni sem blasir við núna sé að halda sínum aðaldarfélögum sem flestum í vinnu. Það séu þeir hagsmunir sem trompi aðra hagsmunir að reyna hækka launin, það sé eitthvað sem þurfa að bíða betri tíma þegar aðstæður fyrir hendi. Þannig að ég trúi ekki öðru þegar að menn muni endur skoða þá þessa afstöðu og ná samkomulagi um að fresta þeim. Það er þetta hægt við að menn geri þá seint eins og oftir í svona, það tekur svo langan tíma fyrir fólk einhvern veginn að sætta sig við að kyngja fyrri yfirlýsingum og svona heitingum í svona málum. En það er hins vegar alveg ljóst líka sem að Vilhjálmur og Ragnar gerð sér grein fyrir og Sólveig Anna sérstaklega Eflingu á eftir að svona kynnast bara á einu skinni, að innan fárra mánaða þá fer að reyna mjög á innviði þessa stéttarfélaga líka vegna hins og aukna atvinnuleysis. Það mun birtast í gríðarlega aukinni aðsókn fólks inn í sjúkrasjóðina, en líka í önnur félagsleg úrræði sem að þessi félög hafa á sínum herðum. Þannig að ef að þetta fólk kveikir ekki að perni núna, þá mun þetta fólk gera það einhvern tíman síðar á þessu ári eða á næsta ári, en þá er sennilegt að skaðin sé bara orðin svo miklu, miklu meiri. Og maður veltir auðvitað fyrir sér líka í þessu ástandi, þar sé að það er algjörlega augljóst að fyrirtækin ráð ekki þessa hækkun, það þarf hefði þurft að vinda ofan af henni. Og það er í raun og verið algjörlega óskiljanlegt að ríkisstjórn Katrína Jakobsdóttur hafi ekki einfallega gripið inn í og sett einfallega lög sem frestuðu þessum hækkunum fyrst að samkomulagi milli aðla vinnumarkaðinni náðist ekki. Þetta er af þeirri stærðagráðu það högg sem að þessar launahækkanir sem að koma til framkvæmda í raun með í launaseðlum næstu mánaðamót er enn eitt bara bylmingshöggið á atvinnulífið. Þannig að og, þegar maður hlustar og drífur Snæta sérstaklega fórsett Alþýðusambandsins líka einhver leiti formann BSRB þá upplifum aður nánast eins og einhverja fyrirlitningu í garð atvinnurekenda eins og að þeir séu að halda eftir einhverju sem að þeir gætu lagt til þess að reyna að bæta stöðuna þegar að ljóst er að svo er ekki. Erlendis, við erum auðvitað að lifum ekki tómarúmi, erlendis eru menn líka mikið að velta þessu fyrir sér, ríkisstjórnir eru að kynna alls konar útspil, menn eru að velta fyrir sér hvort að þurfi ekki hreinlega að beina einhvers konar styrkjum inn í atvinnulífið til atvinnurekenda, ekki bara lánsfé vegna þess að það þarf jú, að borga lánsfé tilbaka og menn sjá ekki fyrir sér að það sé grundvöllu fyrir því, ekki síst það sem að stjórnvöld hér á landu og annar staðar hafa verið að setja á takmarkanir sem að bitna á þessum fyrirtækjum. Ég meina það er bara margir sem hreinlega hafa orðið að loka sínum rekstri, hvort sem að þeim líkar betur eða ver, og það er kannski erfitt að kenna þeim beilinu sem ástandi, þeir hafa ekki tækifæri eins og til þess að afla sér fjármagns, hvað þá annað, þeir megi ekki vinna. Hvað segir þeim þetta? Ég meina, er lausnin bara að lengja í öllu mögulegu og reyna að velja úr fyrirtæki sem innan gæsilega beru lífanleg? Eða þarf ekki hreinlega einhvern veginn að skrifa svolítið hagfræðin upp á nýtt þegar eitthvað gerist sem hefur aldrei gerst áður? Jú, alveg öruglega. Menn munu öruglega byrja að velta fyrir sér slíkum aðgjörum að því að þetta kemur inn á það sem við rættum fyrr varðandi vandan sem er skapast en að síða mér ef við verðum með fyrirtæki sem er alltaf skuldum vafin og getur ekki tekið þátt í viðspyrninni. Þannig að þá er hljóta með, þá bara þurfa menn að leysa vanda með öðrum hætti að það verði bara
niðurfellingar á skuldum þessara fyrirtækja eða menn, eins og þú segir, að byrja á þessu stigi að í staðan fyrir að fresta greiðslum á sköttum og opinber gjöldum að þeir fái bara beina styrki. Það er alveg, manni finnst það alveg líklegt. Áður en að menn fara í styrkja pælingarnar væri nú ráð að hins vegar að huga einfallega skattlagningunni. Það sé áður en að við förum að líta svo á að ríkið sé að afhenda fyrirtækjum eitthvað að þá þarf að tryggja það að ríkisjóður hætti að taka fyrirtækjum sem að ekki hafa ból fyrir báru og þar horfa menn að þetta sérstaklega á tryggingagjaldið og þar þýðir ekki að bara skella skolla eyrum við svona ákalli atvinnulífsins í þessum efnum. Og það hefur einhver verið og ég hef dálítið gagnrýnt það því að það eru nokkrar vikur síðan það fór að teiknast upp hversu alvarlegt þetta högg væri. Og hann var auðvitað algjörlega dæmalaus blaðamannafundurinn sem ríkisstjórnin hélt, fyrsti blaðamannafundurinn í ráðherrabústaðnum í Tjarnargötu, þar sem þeir tilkynntu það að það mætti fresta opinberum gjöldum að hálfu leiti í einn mánuð eða hvað það var. Þá þegar gerðu margir sér grein fyrir því að þetta var ekki einu sinni innlegg í þá tilraun að halda súrefninu að fyrirtækinum í landinu. En maður hefði vilja sjá bæði ríkissjóð stíga fastanöðu fæti hvað þetta var þar. En svo þyrfti þetta líka að sjá fasteignagjöldin á fyrirtækinu í landinu lækka hraðar og þessi tillaga sem að lá fyrir í borginni og var samþykkt af held í öllum borgarfulltrúum, hún gengur allt og skammt og er í raun og veru hlægilegt innlegg í þann rosalega vanda sem að við blasir. Eitt af því sem að hlýtur að blasa við og ég rætti með alveg svo Harald Brím fyrrverandi sóttvarnalækni í morgun og ég var að velta því upp fyrir hann hvenær við getum séð fyrir okkur að menn myndu aftur opna landið að því við erum að vona að stila sig einhvern tímann birti nú til í þessu og hann spurði já, hver ætlar að fljúa hingað? Fyrstum sinn væntanlega verða bæði hér á landu og annars staðar reglur tveggja vikna sóttkví hjá öllum sem koma. Það þýður að hinn venjuleg túristi hann fer bara ekki að heiman hvar sem hann býr í veröldinni, það er nú bara þannig sem það er. En aðalspurningin er þessi, flugfélagið okkar, Icelandair, eru þetta verða fyrir alveg gífurlega höggi og við erum nú eiga, við þurfum á samgöngum að halda og svo voru tveir ólíkir aðalar í starthólunum með að hefja nýjan rekstur og manni liggur við að segja sem betur fer hafði það ekki gengið alveg óskum hjá þeim þannig að þeir væri byrjaðir, þeir væri væntanlega ekki búin að fara vel út úr því. Spurningin er, munu þeir byrja og hvað þarf að gera til þess að bjarga Ísland er? Þessir aðalar Vá 2 og Play, þeir munu öllust ekki byrjað með að þessar aðstæðar eru núna okkur að þeir hendi. Það er þetta mikið lukka fyrir eins og Play menn að þetta hafi ekki tekist í lok síðasta árs. Núna kynniður að horfa á málinn þannig að það gætu einhverja mánuði fram í tíman verið mjög góðar aðstæðar til að koma inn á markaðinn. Meðal annars ljósið þess að það er vantilegt að fá þotur leigðar á mjög hagstæð verði og olíuverði lágt og svo framvegis. En varðandi Icelandair, það er þetta bara augljóst að Icelandair mun innan bara tímaspursmál hvenær Icelandair mun þurfa aðstoð ríkisins. Þeir mun ekki komast í gegnum þetta. Þeir hafa vísa til þess að þeir séu með, Bogi hefur vísað því að þeir séu með sterkar lausafjárstöðu sem eða geta komið inn í gegnum 3 mánuði án tekna og jú, lausafjárstöðan hefða með er ágætt en hún sama stendur meðal annars að talsverðum að fyrirfram innhentum tekjum sem það er að fengið frá fólki sem ætlaði að ferðast í sumar og annað. Það vantala skapar vanda gagnvart greiðslukortafyrirtækinu hver þessi peninga fara. Þannig að maður gerir sér og bara og vonast til þess að menn séu þessa dagana að teikna upp hennar ýmsu sviðismyndir hvernig ég að bjarga félaginu á komandi vikum á mánuðum. Ég, Stefán, kannski þekki það betur en ég en eftir sem ég ræði við menn
Ég held að valkosturinn sem stundum hefur velt upp að það sé kannski betra að láta flugfélagið bara fara í gjaldþrót og reisa upp á nýri kenntölu. Menn segja manni að það sé raun og veru ákveðin ómöguleiki og vísa það til þess að leið og kennitalan fyrir í þrót þá munu þessi verðmætu slott svo kölluðu sem þeir eiga í New York og London og annars staðar þá munu þau fara að þetta bara búðin upp til þeirra sem vilja og þau séu afskaplega verðmætt upp á marga miljarða. Þannig að ég held að sviðsmyndið sé frekar þannig að ríkið hlýtur og þarf að stíga þannig inn í með einhverjum hætti en það þarf að tryggja það þá að það verði gert með afskaplega ströngum skilyrðum. Eigendur félagsins munu líka þurfa að koma inn með nýtt hlutafé, það eru þetta lífeyrissjóðunum fyrst og fremst, lánveitendur sem eru meðal annars Íslandsbanki og Landsbankin munu þurfa að stíga inn í þetta og lykilatriðið sem skiptir sköpum eða þetta félag á sína geta lifað á einhverjum samkennsæðum grunni til lengra tíma litið er að samhliða þessu verði kjara samningar flugmanna og starfsfólk Icelandair teknir til heilstæðri endurskoðanar. Það er bara augljóst. Við rifjum upp hvernig við flugfélagi SAS, ég held að verið 2010 frekar en 11, þegar þeir flugfélagi stóð afskapla öllu fæti og þar var starfsfólki félagsins bara stillt upp í vegg og sagt flugfélagi fyrir gjaldþrótt eftir 10 daga ef starfsmenn samþykja ekki tiltekna launalækkanir, breytingar á lífeyrisskuldbindingum og önnur atriði og uppsagnir á mjög mörgum starfsmönnum og það var samþykkt og ég held að við séum að horfa fram á eitthvað skona sambærilega sviðsmyndi tilfelli Icelandair á næstunni. Stefán, já. Skrifaði bókum fall Vá og hefur mikið skrifað þetta. Hvað segir þú þetta? Já, þetta er það er mjög margt til í þessu sem að Hörður nefnir og þetta er í gróðum dráttum sviðsmyndirnar sem að hafa verið teiknaður upp í þessu. Hvað varðar slottin á JFK og Heathrow og Kastrup þá má halda þið fram með sterkum rökum að á þeim tímapunkti sem við stöndum á núna þá séu þessi slott einskisvirði. Það hafa þetta bara öll verðmæti tengt flugi lækkað mjög í verði. Þannig að ef að menn ætlu að fara út í það að keyra félagið þrót og endurreisa það á nýri kennitölu, þá er ekki útilokað á þeim tímapunkti sem við stöndum á núna að það væri að hægt að semja áframhaldandi aðgengi að þessum mikilvægum slottum á flugvöllunum. Þannig að því leiti er röksemdin það að menn myndu missa svo margt með því að fara í þrót sem eiga ekki við núna út af því að það eru öll flugfélög heimsins meir og minna við dauðastir. Það má líka nefna með kjarasamningana við flugstéttirnar hjá Icelandair að þessum aðlum hefur margoft verið stilt upp í vegg, til dæmis eftir hryðjuverkaárásina 2001. En þá störu keppni hafa stéttarfélögum bara alltaf unnið. Og stundum hefur því nú verið haldið fram að það skýrist að því að Icelandair hefur að einhverju leiti verið rekið af flugmönnum, það hefur verið í eigu flugmanna og flugmanna tengt eignarhald og þannig að strúktúrun í kringum þetta hefur verið með því móti. Það er til þess mjög sérstakt að kjarasamningar skuli vera með því móti að þegar segja þarf við fólki þá er það alltaf í starfsaldursröð. Fyrirtæki verið ekki sjálfdæmi og það að halda í bestu flugmenn, það er bara að halda í þá flugmenn sem að hafa lengst verið hjá fyrirtækinu. Og það getur ekkit fyrirtæki á nútíma markaði lifað við skilir af þessu tagi. Þetta er algjörlega galið kerfi. Það er annað í þessu sem maður velti vöngum yfir og spurningunum hvort að það sé rétt að keyra félagið í þrot og reyna að endurreisa það hratt og vel er flugvélakosturinn. Það væri auðvitað mikið happ ef að Icelandair gæti á einhverju tímapunkti losa sig undan samningunum maxvélarnar 16 sem að þeir eru með í fanginu. Það verður gríðalegt átak og flókið verk að koma þessum vélum í rekstur aftur, bæði vegna þess að það verður offramboð af vélum á komandi misserum, líka vegna þess að fólk treysti þessum vélum einfaldlega ekki. Það er engin ástæða til þess að treysta Boeing og þeim aðlum sem hafa komið að því að koma þessum vélum í lofti því að það er reyndust lífsættulegar og kostuðu 346 manns lífið. Með
og margt sem hefur komið í ljós sem að bendir bara til þess að þeir hafi vitað að hættunni þakkað hana niður og ekki sagt satt. Alveg rétt. Þannig að einhverju leiti ef að það hægt að fá sérstaklega núvarandi kröfuhafa og síðan hluthafana, þá ég að tala viðskiptabankana íslensku og sérstaklega lífeyrissjóðana hérna heima, mögulega fleiri íslenska fjárfesta að borðinu, til þess að endurreisa á góða grunninum nýtt félag, en skilja vonda pakkan eftir. Dálítið á svipaðan hátt og gert var með bankana hér 2008-2009, þá kann að vera að það sé að losna við margar svona beinagrindur úr skáknum sem að félagið er að burðast með og mun burðast með áfram ef ekkert verður að gert. Og ég hef rætt við fjárfesta og hluthafa í félaginu, þeir segja að það sé útilokað að það komi meira fjármagn að félaginu nema að það verði greitt úr sérstaklega þessum tveimur málum, maxvandræðunum og síðan þessum kjarasamningum. Það fer að síga á seinni hlutan hjá okkur en það margt forvitnilegt sem langar að spyrja okkur kannski stuttlega til dæmis. Fasteignamarkaðurinn, erum við ekki að horfa fram á töluvert mikla leiðréttingu, jafnvel einhvers konar hrun á næstunni í þeim efnum? Jó, vandarlega, maður býst ekki við öðrum að það sé algjört alkul í gangi á fasteignamarkaði núna og maður heyri það í samtali fasteignasala að þetta er ekkert hægt að selja eignir að halda opin hús, það kemur enginn og fólki sem á eignar og ætlaði að selja vill ekki sína eignina. Það er hákuði flaggjustig. Og segja það. Þannig að, jú, það verður væntanlega bara að freka vona því og eins vegna þetta vandræðan sem er í ferðaþjónustu, það er ákveðið mikið eignir sem þetta hafi verið leigðar út í Airbnb og annað og líklegt við að þessar eignir þá bætist við inn á markaðinn sem mun þrýsta verðinu niður á við. Þannig að það er alveg fyrir síðan, það verði væntanlega eitthvað lækkuninn á næstunni. Það er alveg ljóst að í landið þar sem atvinnuleysi hefur verið í kringum 24% eitthvað slíkt bara sem að veri skilgreint svona innan eðlera marka sem það sem að við köllum leitar atvinnuleysi. Þar er fasteignamarkaðurinn í góðu gengi. Síðan þegar við sjáum atvinnuleysið rjúka upp í 20-25% eða hvað það er, þegar við sjáum allar útflutningsgreinarnar högta mjög alvarlega, álið vegna heimsmarkaðsverðsins, ferðaþjónustuna því hér er ekki ferðamenn og sjávarútveginn vegna þess að það er erfitt að koma vörum á markaði og þeir markaðir högt allir, þá er algjörlega augljóst að fasteignamarkaðurinn gefur þar eftir. Ef hann gerði það ekki, þá væri einhver mjög undarleg öfl að verki. Hann væri ekki raunverulegu markaður ef þannig má verið komast. Akkurát. Hvaða áhrif hefur þetta á félög sem til dæmis skráður á markaðin og tekið bara sem dæmi fasteigna félögin sem að margir hafa ætla að benda á að stór hluti hagnaður undanförnum árum hefur falist í virðismati eigna upp á við. Slíkt mat getur líka leita niður, við vorum að benda á það. Hvað gerist? Já, maður hefur einhverjum áhyggjur af fasteignafélögum af þessum félögum sem er skráð í kauphöllinni, bæði eins og nefni vegna þess að það er þetta fyrir síðan að þessar eignir, atvinnuhúsnað og þessum er eiga muni lækka í verði, en vandir kannski til skemmri tíma í frekar hvernig lausafjárstaðan hjá þeim og hvernig endurgreiðslur á afborgunum til næstu mánu á missara eru. Ég ljósi þess að þeirra viðskiptavinir get ekki staðið í skilum á leigunni. Og við sjáum það bara í þeirra helstu eignum eins og til villi reyta í með Kringluna og Smárlind sem er eigin á. Það eru vissulega kannski, það eru hvað 15-20% af þeirra heildartekjum eða eignasafni, en það er einhvern síður, það kemur engin í þessar verslunarmiðstöðar. Verslunar hafa marga hverja loka, samdrátturinn í þeim verslunum sem eru opnar, nemur 90%. Og augljóst að þau muni ekki geta staðið í skilum á næstu mánuðum. Þannig að það gæti orðið
komið upp alvarleg staða hvað þau félög varðar á allra næstu mánuðum. Virðismatið á þessum eignum til lengri tíma litið byggir auðvitað líka á leigu skuldbindingum viðskiptavinanna. Og þegar að þær skuldbindingar lenda í endurmati sem óhjákvæmilega það gerist, þá munum við sjá þessi virðismat fara mjög hratt niður. Við vorum með fréttum það núna á miðvikudaginn í viðskiptamokkanum að þessi fasteignafélög, Reginn og Reitur eins og varandi Kringlun og Smáralind, neita eða halda mjög að sér höndum eða svara í véfréttastíl þegar menn kalla eftir því að leiguverð sé lækkað og jafnvel fellt niður í einhver tíma vegna þess að það er auðvitað enginn að versla við verslanar í þessum verslunarmiðstöðum. Ástæðu þess að þeir gera það er auðvitað að þeir vita að leið og þeir fara að gefa eftir að þessum samningum þá hefur það mjög hröð dómínó áhrif á virðismatið. Þannig að menn hljóta að vera að vinna mjög svartar svona sviðsmyndir, ólíka sviðsmyndir innan félagana og hvernig ég að bregðast við. Auðvitað til lengri tíma litið eru eignir þessara félaga mjög trausta. Þetta er steypa, þetta eru mannvirki sem að verða hér í notkun til lengri tíma litið en til skamms tíma eða fárra ára þá getur þetta orðið mjög flókið úrvinnslu. Ein önnur spurning sem að mér finnst áhugaverð, finnst ykkur koma til greina að það sé skoðað hreinlega einhvers konar frost, tveir, þrír, ég veit ekki, fjórir mánuðir það sem að bara einhvern veginn allt er frist vegna þess að þeir eru búin að vera benda á alls konar dæmi sem hafa keðjuverkandi áhrif. Þessi getur ekki borgað og þá þessi vandræðum og svo framvegis. Þarf ekki einhvers konar heildarlaust bara frost, þannig að fólk geti þá nota þar litla sem það hefur bara hreinlega til þess að kaupa mat og hugsa börnin sín við þessar aðstæður. Það er alltaf einhver á endanum sem að gengur ekki að frista. Ef þú ætlar að frista alltaf þá þurftur að frista launin líka og hvernig á að fara því. Og ef við byggjum í algjörlega lokuðu hagkerfi má velta fyrir sér hvort að einhvers lík leið væri opin en þetta gríðarlega mörg fyrirtæki, einhverjum fyrirtæki en þetta ríkissjóður og einhverjum tilvikum einstaklingar hafa líka skuldbindingar erlendis. Þannig að þessi keðja eða þessi hugmynd er kannski dálítið heillandi en ég held að það sé algjörlega útilokað og hún geti gengið upp án verulegra skakkafall. Í öðru lagi þá veltir maður fyrir sér viðskiptaráð leiflis er að benda á í álöktunum daginn að hinn opinberu markaðurinn yrði að skoða sín máli í ljósi breyttara aðstæðina. Það má kannski benda á að það hef ekki verið alveg heppilegu tímapunktur þegar framlínu fólki í heilbrigðisþjónustu og annað hérna er að taka mikinn slag sem fyrir okkur öll sem að við auðvitað teljum að sé gríðarlega mikilvægur. En til framtíðar, þá er það nú engu að síðu staðar en það er stór hluti einkamarkaðurinn sem er komið á nánast á opinbert framfæri. Stór hluti er atvinnulaus eða í 25% hérna hlutfalli. Búið að lækka laun margra alltaf 50% og komið upp að einhverju þaki sem er langt undir því sem að fólk var með áður. Og svo erum við með opinbera markaður það sem að bara allir eru að gera gott mót og fá sín laun algjörlega óbreytt. Verða ekki hreinlega tvær þjóðir í landinu til framtíðar? Já, mér fannst ábending viðskiptaráðs mjög réttlætileg og ég skildi ekki þessu harkaleg viðbrigðinni. Það var sérstaklega ekki fram í umsögn viðskiptaráðs að þar væri auðvitað ekki verið að vísa til fólksins í framlínu sveig. En einhverjum ástæðum kusu þeir sem buðust harkaleg við líklega meðvita og horfa algjörlega fram hjá því. Og eins og þú segir, staðan er svo að einkamarkaðin, einkageirinn sem hvort sem fólk tilbúið að viðkynna ekki, stendur undir verðmættasköpur hérna í hagkerfinu, er allir á hliðinni og kominni í raun og verið í umsjá hins ofinbera. Við getum bara lítil þess að núna er hvað 40 mann sem er raun og verið atvinnulausir, það eftir að bætast í, hvað eru margir starfandi í einkageirunum? Það eru 180 manns á vinnumarkanum í heilsinni og kannski 120-130 sem er einkageirunum, þannig raun og verið hálfur einkageirin er bara er atvinnulaus. Þannig að
það er, manni þætti það nú ekki sérstaklega óeðlilegt eða ósangjart í þessum fádæma aðstæðum sem erum að gangi gegnum að það þyrfti líka að horfa til þess hvernig sé þetta spara fjármuni á næstum mánuðum og misserum hjá hinu opinbera meðal annars með kröfu mögulega að þau taki þessu tímabundnar launaskerðingar. Er óeðlilegt að einhver upplýska fulltrúi í einhverju ríkisstofnun verið lækkar öll í launum tímabundið? Mér finnst það ekki. Ég held að þetta sé rétt og það þurfum við að leita einhverjar þjóðarsáttar í þessu með við það hvernig tóknin hefur verið í opinberu starfsmönnum fram til þessa. Það var ósennilegt að það návist. Það sem að mun kannski helst setja þrýsting á það er svo staðreynd að það styttist óðum í þingkosningar. Og ef að opinberi geirinn sem að hefur í þokkabót verið leiðandi í launaþróun á síðustu árum sem er mjög óvanalegt og óeðlilegt í alla staði. Ef að hann tekur ekki á sig auknar byrðar til jafns eða í einhverju hlutfalli við einkageirann, þá mun verða mjög róstusamt í íslensku samfélagi og þá munu þeir stjórnmálamenn fá umboð til verka sem eru tilbúnir til þess að taka á honum stóra sínum í að rífa þetta kerfi upp. Það gengur ekki að fólk búi við mesta atvinnuöryggið, bestu lífeyrisréttindin og sé leiðandi launaþróun. Og svo þegar að höggjinn dynja á almenna markanum þar sem að hlutirnir eru svona meira á floti, að þá hreyfist ekkert í þessu lagi samfélagsins. Þannig að ef að þessir aðlar lesa stöðuna rétt, og þá er ég að tala um forystumenn hreyfingana sem að leiða stærstu hópana hjá nú opinbera, þá munu þeir leita leiða til þess að dreifa þessum byrðum betur. Og þá dálítið í anda þess sem að Vilhjálmur Birgisson nefndi. Ég tek mjög ofan fyrir honum þegar hann ræddi þetta sjóna með sitt gagnvart miðstjórn Alþýðusambandsins að ef að aðgerðir sem að rýra rétt allra eða rýra kjör allra lítið þannig að það megi verða til þess að bjarga 1000 manns frá því að missa vinnuna, þá er það mjög gott og það sama á við um mögulegar aðgerðir gagnvart hinu opinbera ef að við getum haldið kerfinu gangandi og komið fólki til hjálpar með því að allir færi einhverjar fórnir en ekki ákveðin hópur alla fórnir og hinn ekki nei, þá er mikið til þess unnið bara upp á það að halda friðin í samfélaginu. Aðeins bara að loka spurningin, friðurinn í samfélaginu, það er mikil samstaða hefur verið sérstaklega núna undanfarna daga og vikur. Þetta þríeiki sem kemur fram þetta dag frá degi hefur fengið mjög skýrt umboð, stjórnmálamennirnir hafa ekki verið að þvælast fyrir þeim, ólíkt víða annars staðar og þetta virðist vera góð samstaða meðal þjóðarinnar. Margir óttast að hún mun bresta þegar við förum að sjá þetta fjölda atvinnulausir raungerast. Þegar að bankarnir fara að velja hvaða fyrirtæki fá að lifa og hver ekki, þegar stór fyrirtæki fara á hausinn, þegar fólk horfir fram á tekjumissi sem eru varanlegur og þá fari svona róðurinn að þyngjast og deilur í samfélaginu að aukast. Svona í lokin, hvað, er þetta ekki það sem blasir við? Jú, það er eins og það segir, eins og varandi þar hlutök sem bönkunum óhjákvæmlega er fengi í þessum aðstæðum að velja á milli þess hvaða fyrirtæki munur lifa og deyja og það munur verða gríðilega átök og vantalega eftirmál af þeim ákvörunum í kjölfarið. Þannig að jú, maður óttast það mjög mikið. Það er sennilegt að það verði, það er auðvitað strax farið að birtast, það er auðvitað það er vitað að stjórnarsamstarfið sem að hefur verið gott, það hefur súrnað hratt í því og eru átök og þar innanbúð skuli stíga fram og leysa úr svona mest aðkallandi málunum. Það samstarf á sennilega eftir að súrna enn frekar á komandi vikum og mánuðum, ekki síst þegar að svona minniháttar eða svona minni spámennin í þingflokkunum fara að gera sig gildandi eða fara að ræðast sína stöðu í aðdraganda kosninga. Þannig að það er hættuð að þessi staða muni breytast og þó að Alma Möller og Víðir Reynisson og Þórólfur séu hér ágætasta fólk að þá
og þó að þau hafi ákveð umboð til þess að taka á þessum faraldursfræðilegu málum, þá bara svo mikið sem þau geta gert. Þau hafa jafnvel í ákveðnum tilvikum svona gengið aðeins og langt að mínu mati í að taka sér pólitískt umboð í því að beina fólki ákveðnar áttir eða segja fólki til og svolítið út fyrir það svið sem að þeim er treyst fyrir. En svo bara munur þessir daglegu kynningafundir hætta og þá hefur þetta fólk ekki áframhaldandi umboð til þess að taka ákvarðanir í nafni samfélagsins. Það eru ákvarðanir sem eru teknar við ríkisstjórnarborðið en á Alþingi og þar er engin annars bróður í leik þegar að dagurinn er gerður upp. Kæra þakki fyrir mjög áhugavert spjall, Stefán Einar Stefánsson og Hörður Ægisson. Það er nóga fjallum á næstunni og það nú kannski ekki búið að teikna upp sérstaklega bjarta mynd, en hún bara því miður ekki björt og þá eru auðvitað mikilvægt að reyna að hugsa í lausnum og við fáum örugglega að heyri ykkur fljótlega aftur. Kæra þakki fyrir spjallið. Takk svo með þess. Takk.